Мариинаг театр филиалы залы абон бирӕ уазджытӕ уыд. Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы студенттӕ ӕрыгон фӕндырдзӕгъдджыты къорд «Аланийӕн» уыди сӕ фыццаг концерт. Курдиатджын артисттӕ акодтой ӕппӕтдунеон зындгонд уацмыстӕ. Классикон жанрӕй уӕлдай ма акодтой национ цӕгъдтытӕ дӕр. Ныффыста сӕ Дзуццаты Сослан. Фӕндырдзӕгъдджытӕй уӕлдай ма сценӕмӕ рахызтысты Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы скрипкӕйыл цӕгъдджытӕ дӕр. Ахӕм хуызы артисттӕ фыццаг хатт сӕхи фӕлвӕрдтой. Мадзалы кадджын уазджытӕ уыдысты Хадыхъаты Аллӕ, уый Аланийӕ кодта зарӕг. Уымӕй уӕлдай ма Дзуццаты Сослан ӕмӕ хореограф Кокайты Алан. Ай у нӕ къорды фыццаг сольный концерт. Цыдыстӕм ӕм тынг бирӕ, тынг бирӕ тых дзы бавӕрдтам. Уымӕй размӕ нӕхи бавдыстам Уӕрӕсейы конкурсты, фестивальты. Ер там нӕхи вдисӕм Ирыстоны адӕмӕн. Ӕз ӕмӕ ме мбӕлттӕ фыццаг хатт дӕттӕм концерт ацы сценӕйыл тынг тыхсӕм. Мӕнӕн нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ зрительмӕ сӕ зӕрдӕтӕм бахӕццӕ уа нӕ концерт. Ӕхсызгон мын уый уыцы курдиатджын ӕртӕ фӕндырдзӕгъдӕджы трио Алания кӕй хонӕм, уыдон кӕй цӕгъдынц мӕ конд уацмыстӕ, ӕз кӕцытыл бакуыстон, мӕхӕдӕг кӕцытӕ ныффыстон. Ирон фӕндыр ӕмӕ ирон цагъдыл ӕнувыд кӕй сты, сӕ зӕрды кӕй ис ахуыр кӕнын, сӕ зӕрды кӕй ис ног бӕрзӕндтӕм хизын, куыд хистӕр фӕлтӕр махӕн дӕр тынг ӕхсызгон у. Нӕ фӕстӕ кӕсгӕйӕ кӕй цӕуы ахӕм курдиатджын фӕсивӕд, ахӕм курдиатджын фӕлтӕр, кӕцытӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кусынц ирон фӕндыр ног бӕрзӕндтӕм сисыныл. Уый у ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын хъуыддаг.